Башкортостанда сәламәтлек һәм әүҙем ғүмерлелек йылы дауам итә. 92 яшьтәге әүҙем тормыш алып барырга мөмкин икәнлеген студиябыз ҡунағы Нәжибә Ғабдулғаян ҡыҙы Рафиҡова иҫбатларға әҙер. Нәжибә, инәй һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Әлхәмдулиллаһи шөкөр, сезнең хәйер фатихада тазалык, исәнлек бар. Беҙ һеҙҙе ихлас сәләмләйбеҙ. Һеҙ тыл һәм хеҙмәт ветераны, шул уҡ ваҡытта һеҙҙе спортса тип әйтергә лә була. Ҡайҙан табабыҙ бына шундай энергетиканы? Нисек дип әйтәйем инде мин? Үземде хәрәкәтләндерергә тырыштым. Мин ауыр эштән ҡурҡмадым. Ана шул ауыр эшләр һәр ваҡыт ат белән йөрөп, йөрөгән ердә мотоцикл белән йөрөдөм, мин велосипед белән йөрөдөм. 90 километр ергә велосипед белән дә китәйем. Урман кискәндә мин 12 яшым тулмаған урманға ебәрделәр. Bütün балашан, десятникләр әйтә, буларны шүрке уйнарга китердегезме әйделәр. Әйе. Bir-birimizni mana şey onda bik tatlı bulduk kişi. Osmu, tukmu onu bir kimden etmedi. Tikşirmiş. Min osmunda diye bir şey bulmadı, tukmun diye bir şey de bulmadı. Min vapşım özümüzden oğul zor tuguli zor bulmasa da min bir özüm irleri şeşledim. Bütün kişi velosiped bile de yürümedi, motosikl bile de yürümedi. Nindi dert bergendir mine bilmeyim. Nindi enkeyi etki neydi? 7 kişileri. Onların neyleridir? Bərəkatlıqlarıdır. Bir 10 yıllık bizim programmada qatnaşqanığız var. O 2011 yılda oldu. Şulayıq Nəcibə apay bizə kelib qatnaşdı. Həm şunda hədə etkənəgiz. Mına min səyahətə sığırğa turam tegənigiz. Qaydarda səyahət etəgiz. Həm nimə həmən hədə alıqtıraşı səyahət? Мен ничек туризм буенча да бик йөрөдем. Үзем генә дә чыгып киттем, малайым белән дә чыгып киттем. Шул туристка йөргәнлек белән мин дәрт булгандыр. Нигә? Гомерне дә биргән Аллаһы Тәгалә. Мин ул ширгә бирешмәдем. Ширләсәм ширләдем, тәгәрәп китәйдем дә тагы сикереп тора идем. Күҙҙәр тимәһен. Ҡайһы яҡтарға сәйәхәткә бардығыҙ? Ҡайҙа сәйәхәт иттегеҙ? Башта Польшаға бардым. Аннан кире Кырымға бардым. Аннан килеп нигә? Шул жаққа бүтін жерге әйтәлмәйім инде. Камчаткаға бардым. Камчаткаға бардым. Онда гел самолет белән барасың инде Камчаткаға. Моннан Уфаға китеп нигә? Кырымга бардым. Мин йөрмәгән жер юк. Украиннар, фәлләннәр, Үзбәкстаннар бүтән җиргә чыктым да киттем мин йөрдем. Һәр берегез яңгы йөрегез мәллә кем менәндер? Кешеләр белән, үпше кеше белән йөреп китәм. Үпше кеше белән. Кайда барса да мин Аллага шөкер мине күтәреп бирделәр. Нигә барганда Камчаткага, Кырымга барганда теге тоталар бит инде нигә үзбәкләр. Мине әйтәләр, син укып утыр әле, апа. Bütün балалар мине, "Эй, син безнең кадерле кунак" дип бер авырлыкта күрмәдем. Кешеләрне тоталар ия. Поезддан төшкәчтәге нәйләр тоталар бит инде. Мин аркада берсе дә штраф фәлән түләмәде. Әйе. Мин шулай йөрдем, Аллага шөкер. Мин тектерен белмәдем, тектерга яратмадым мин. Нәҗибә Ғабдулғаян ҡыҙы, һеҙ нисек спортҡа килдегеҙ? Көндә иртәне һеҙ күнекмәләр менән башлайһығыҙмы? Иртән шул хәзер үземне селкетәйдем, нитәйдем дә. Ана мал ҡарагач, мал бик күп ҡарайдык. 2 сыйыр, 3 сыйырда булган чағы булды, ҡарайдым. Ана шулар мине бар да хәрәкәткә китерде. Юлға чыҡсам мин йүгердем. Bilik şaqtan biz nega birinchi klassda o'qigandıq 2 kilometr yerga yuguraydik. Men bir vaqtda ortda qolmadim, birinchi bilmay yurdim. Sikraydik. Yiroqlikqa da sikraydik, beyitlikka da sikraydik. Mana shunday harakatlar meni olib borgandir. Men erinmadim. Men ishdan erinmadim. Ishga barsak, uroqqa barsak, sug'unirga barsak, nishik bo'lsa da o kişilerin uğrunda ne tege kişi yetmeyi ural bitirelme koylar. Eyden gel birge buraya gel bu eve gelip niteydi. Men işe yürümedim. Nəcibə ilə, mənə həzin özünüzün 6 balağız var, bir kubiyen yenserləriniz var. Ular həzgə qarab şulayıq sportda yaratalarmı, işlərgə yaratalarmı, səyahətdə yaratalarmı, turizmdə? Necək deyib etəyim, menin kibik yürügənləri yok. Yok. Men elle nişik bildim bilmeyim, anlamayım. Özüm. Nişik Allah Teala mene yardım etti. Menin bir sınmagan yerimde yok. Bir qaraganda sana, ikinci qaraganda sekirip turib yugurам. Operatsiyalar bek ko'p bo'ldi.
Мені үле деген кіші бик көп болды. Аллаға шүкір. Ну харакат етсең, ғұмырға бері кішіге. Тынышлық бері. Ошауыңда өте киерге де яратасын, мына шындай түрлі шақлар бола. Йөрөдім, Аллаға шүкір. Быйыл Башкортстанда сәламәтлек һәм әүҙем ғүмерлелек йылы тип иғлан ителде бит инде. Яш быуынға һеҙ ниҙәр әйтер инегеҙ? Яш быуынға нисек әйтеп әйтәйем? Эштән ҡурҡмасындар ие. Шунан эшеүгә бирелмәсеннәр ие, тәмәке тартмасындар ие. Мин шуны әйтәм. Мин ғүмеремдә эшкә дә ҡурҡмадым, аламалыҡта эшләмәдем. Эшем кирәк икән, төнләме, көндөҙмө мин аны уйламадым. Һеҙ үҙегеҙ күп балалы ғаиләлә тыуғанһығыҙ бит, эйеме? Күп балалы без. Безнең 7-8 балалы иде. Һуғыш башланғанда һеҙгә 12 генә йәш булған? 12 йәш тулмады. Тулманы хат. Тулмады. Шул 12 йәш тулмады, мин августта туғанмын. Мин августка туғанша уже урманға аннан керек. Шул 12 йәшем тулғанша урманға ебәрделәр. Көз көне уже урманға китәйдек инде. Август айларында ебәрәләр. Суғынып, пешән шабып, минең эшләмәгән бер эшем дә юк. Мин җүнгә хәтле теттем, пемасына хәтле бастым. Мин менә шундый кеше булдым. Нәҗибә Ғабдуллаян кызы. Менә Ялау битендә. Һеҙ 2011 елда булганһығыҙ. Әле бүген 2021 ел. Әйдә, 2032 елдарда күрешәйекме тагыла? Ошо сәламдә. Ғүмер булса, ғүмерне белеп белмәй. Теге ғүмерең булса, бөтенесен эшләйсең. Ашайсың да, эшләйсең да, барысын да эшләйсең. Сугыш вакытында бик авыр булды халыкка. Аман да biz сугыш вакытында бирешмәдек. Әнкәй белән урманга барып, 4 километр җиргә урманга барып, мунчалап атырайдык. Юка төшеп. Шуны сатып без ашыкмадык. Мунчала саттык. Ашыккан кеше битне ябыктылар. Ну, безнең Асхын районында ашка үлүче булмады. Ну, Балташ районында бик күп кырылды халык. Ну, эшкәдән иренергә кирәкмәй. Менә главный эш. Хәрәкәттә бәрәкәт. Хәрәкәттә бәрәкәт. Нәҗибә Ғабдулғаян кызы, һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек теләйбеҙ. Оҙон ғүмер. Рәхмәт беҙҙең студиябыҙға килеп, йәш быуынға, менә сәләмәт тормош алып барырға әйҙәүегеҙгә, шулай эш һөйәрлекте яратырға әйҙәүегеҙ өсөн һеҙгә оло рәхмәт. Һәм матур итеп йәшәргә насип итһен. Рәхмәт килгәнегеҙгә. Күрешергә насип булһын. Амин. Беҙҙең менән студияла ҡунаҡта тыл һәм хеҙмәт ветераны Нәжибә Ғабдулғаян ҡыҙы Рафиҡова.